Ija omang di bisanya omang, muda omang solang-solang luas. Telepon sing angkat-angkat, SMS sing balas-balas, cemburu semakin memanas. Masang timpal ngelok, nganggu-nganggu dan polone jelema. Peh, Dewa Ratu. Man. Engken beli. Makelo Nyoman sing tepukin beli. Beli rindu setengah mati teken Nyoman. Pidan tumen pondale polone macomblang Nyoman to kajuang beli. Tiang nak sakit ati dateng. Ijo dane Nyoman makelo sing maan mulih, to yen sing karya sing mulih. Weh, tiang nak suba di Jawa makurenan beli. Oh, di Jawa Nyoman makelo sing tepukin beli, pantes sing ada menah. Ne yen sing karya tiang sing mulih beli. Pang maan tiang ngaturang bakti ring Ida Betara. Oke to. Wih, Ratu man, man. Cenik bangkiang Nyomane, jek Nyomane gede polone. Nyesel beli nyutin Nyoman, man. Weh, tiang nak uba ngelakuranan beli. Masa lalu biarlah berlalu. Dodo ben sambat-sambat beli. Oke, cuman kuda lah panak, man. Weh, tiang nak milu KB. Daduh duwen lemani patuh. Oke to. Mendani panake dija? Di Jawa. Nak bapakne ngajak ditu. Menadi sing ngajak mulih. Ya tiang nak bojrae beli. Beh. Dong bojana nae uba. Sing ngaduk liam nyene makurenan. Weh, anak nu stres ne beli. Jani yang bo di Bali megae. Di Bali, di Bali. Dijo nai megae di Bali to. Di Ubud. Di Ubud jani megae ne. Di Ubud di restoran. Udung di restoran ni megae. Restoran apa di Ubud to, cang nak pepes kemo ke Ubud. Saget melalui kersinggah cang kemo. Ditu di Ubud di restoran pepek benggil. Hah? Restoran pepek benggil. Bebek benggil gitu nake. Maklum nak yang sing bisa ngorang bebek. Makelo yang di Jawa pekadung kaku layah yang. Yang kene potongan ini paling sing dadi waitress gitu. Nganter-nganter makanan ke tamu-tamu. Weh, yang nak lu training ditu beli. Yang megae di belakang ngajak timpal-timpal. Ngudang gegaen ini di belakang tuh ditu. Mutbut, mutbut bulung pepek. Bantu timpal-timpal. Oh, mutbut bulung bebek. Oh, menu apa duen ada ditu ane spesial tuh di restoran itu. Jang nak mangku sing dadi kena be celeng, kena be bebek, baru dadi panggono ngapit jangu, bani beli ketemu, beli nasi. Ini yang mulih malu nih, buat andih saja limone nih. Mutbut, mutbut bulung pepek. Omo yo werdi aso. Werdi pradnyan Sukasriya Dharma Sentana. Santusti Sapta Wredayam yawat gangga manipali. Atuatem widaya pawet. Om Dirga Yusa Susa Mramin Sapa Masya. Mangku udu lah. Jalan-jalan yang memantra, Pak. Kak Engku. Belanja. Kak Engku kéngkén, jero mangku getah baté. Mantrain cang Cina pang pérok. Do jo tenget-tenget terus jero mangku laguné. Nyén urin dadi jero mangku. Nyén urin Betara to keselir. Bersing nyakang cang kan sori Betara pakai to. Gaéné liu san. Sing maan melali. Bo keselir kekelidin sing dadi, tagih sing dadi. Orang ibu katanya dadi mangku. Kalau masang karya wén di Pura Dasa. Pura Dasa kéngkén, Pura Désa gitu. Mau pelintutan 84 mangku. Makanya orang pas ada san peninggalan aké lingsir cuma. Yén sing kéto kodak sing pencang dadi pemangku. Ental, ental deh. Misi ngamargiang pengelukatan, pengeleburan dasa malu, trimalu. Wah, dong ngamargiang wacakan, dong bang, orang dah impok artinya. Tuh masalah tuh nak cenik-cenik nakal tuh sing dadi benong urin ke mémé bapakné tuh pekat mau mayuk tuh. Bodong jeroné mah. Sing yang ngidang balian, sing ngidang mayuk lénan. Sing cara balian lénan tuh kanti duang tali ali sama kebutan sing seger-seger nak kecil. Yén jero mangku, yén pekak lén, yén ada nik-nik kalu-kalu terus dadi benong urin. Pragat kena arak, dan gaénan. Tuh pekak tuh ada mayuh. Akéh apa sing perlu, wah bungkaknya gading kan. Besik, kepiakang babané. Om Dwita Suda, Catur Misuda, Sat Misuda, Sudatu Pinari Suda. Suda letos, suda paksa, suda klesa, luar tangenan, suwadenan, kalukat kelebur, dening Sang Hyang Triodasa Saksi. Angrebak aku pertiwi, belah ikang pertiwi, angrebak aku gunung, rubuh ikang gunung. Angrebak aku segara, ocak ikang samudra, apan aku angawa kucupu manik menara giri. Teka polos, teka polos, teka kalem, teka kalem. Seger. Ya, seger. Suud mapak-mapak sandal kena kecenik. Ikut asu tuh mangku. Tuh, pang tawang cai. Yén ada nak nik kalu-kalu tuh kak, wah, ngemantrain gidapné tuh pang nyak polos. Benten. Ah, tuh pang tawang cai. Nyak bén ada tugasné tamu mulih. Tamu, turis, ke luar negeri, ah. Nak masepedaan lagi mai ke désa-désa, ya napuk kadang pantat tamuné. Nak seneng kén pemandangan tuh indah-indah. Destinasi pariwisatané akéh, dikecarik kanti kari akéh ring Karangasem. Tuh, masepedaan palané ulung. Né dini lautné ulung tuh. Di sepakan udah kelingé tuh. Lih batisné. Ajaka mai kén gaéné. Kalau tamu luar tuh luh. Istri nak luh. Orang kok hatiné kalut. Bedik san nganggo penganggo. Bedik punapi? Ini tamu itu tamu pait lah itu. Lakar penganggoné bedik san gantut, kan pungsetné ngenah. Anak zaman no mangkin pakaian bikini ada tuh. Oleh lo tamuné pengeling. Help me, help me, gitu. Ngeling tamu, help me, help me, gitu. Men punapi senantuk dalam aku. Oh, yes, kata Tuhan. Tawang bahasa Inggris tuh, dua kapalang sih, yes, deh. Mau gaéné ngajak ngomong. Kéngkén nih, niki ke jengklok. Bau nak ulung lih kita orang. Jero-jeroné ngubatin. Nah, cenik gaéné tuh si GT, kata. Mau benton, tuh wong kepiakan tuh, papan. Di bungkaknya gading, sing. Tuh bungkaknya gadang tuh lakar. Ajak bungkaknya bojong. Oh, gendeng. Oh, dia tamu turis beda dengan cai tuh, Cio. Uling Bali tuh, miang kan, belen. Kemantrain gidapnya tuh. Aji lontar ini, len tuh mantran tamu, len. Paling Sang Hyang Atma yén sing bang spesial mantrané. Emancipate yourself from mental slave from non-batawa self and free your mind. Have no feel for atomic energy, is not dumb, can stop with the time, along cell, the killer of oppress. Tekolas, tekasih, tekolas, tekeseger. Asih tan pasah ya wong. Seger, jani ningkrik bangun. Sapéna jitné mleging. Dong jero mangku doyang masih mekengkeng awak mematuk. Pican Widi, tenan kecil soléh-soléh, dan yén pemangku sing dadi nolih kéné, nolih kéto, adan butain pemangku. Bangun cunguh, anggo ngadeg. Nyepengit adeg, nemek adeg. Penyingakan masih kéto. Né luung cingakin, né jelék masih cingakin. Ané saru melang tekang. Oké, énten. Men ngelah kuping anggo ningeh. Sing nawang-nawang mertang kuping, mertang penyingakan, mertang cunguh. Bah, né mara fleksibel pemangku. Oh, nak kéweh jani ngurusang masyarakat. Yén sing iraga harus fleksibel dan bijaksana. Ning undang sing tedun, kétoang gasné ada. Men tiang nak ngalih gaé, kéngkénang tedun. Mu ragané dadi tiang. Tiang tedun ragané magaé kéto, pemangku lawan. Jadi, orang kéweh tuh harus sengaja fleksibel. Adat lan budaya, yén adaté masih cocok dengan keadaan zaman, cara jani dadi direvisi. Adat tuh harus fleksibel, sing dadi menyusahkan masyarakat iraga padidi. Pang sing medik-medikang masyarakaté ngambul, bisa suud mabanjar. Kalau jani sing ada takut suud mabanjar. Menakonin kaci kesuudan cang di banjar kesepekang nesné kita keketoan. Men sapunapi pesautné. Mu ja sepekang, da ja tiang baos mu kata abetné. Sing ja takut tuh. Di Ceko Maria kan tunu atmoné gitu. Kemudian nunu atmo, bangkéné kita abet. Di Dawan bada. Di Nusa Dua bada. Nya kéweh mu ja kita abet. Engkal répot, répot ngurusang. Oh, apa adané tuh? Promosi gitu. Oh, kremasi. Angkat untung orina tuh sing gitu apa ketawa. Semua tuh kremasi no aja. Wah. Dong nika nagih baktan apa ojek lah. Nangkal kéweh ngurusang ida danéné jani. Raga harus bijaksana. Iraga sebagai pemimpin harus bisa tuh. Pang sing masyarakat ragané, oh, jerih nyungsung pura, ajak mawedésa, maadat-adatan, oh, kénten. Oh, aku bin pertama kan penduduk akan semakin liu jani. Bu semakin padat. Ngalih gaé sukah. Kéngkénang sakal barangé awaké milu KB. Jaja biu misi lunak, jaja kukus misi B. Artiné, yén suba liu ngelah pianak, paling bagus masuk KB. Oh, kénten. Nah, oh. Kita pang tawatin ada program pemerintah. Tugas cainé, tugas cangé menyampaikan kepada masyarakat. Orina masyarakat dengan pemerintah itu bangun program dihimbau. Apang nyak tentram dan damai melalui program pemerintah BKKBN mengimbau kepada masyarakat pang nyak milu KB gratis tuh sing mayah kadang di. Yang ngajak orang nanti ke posyandu. Oh. Tuh, tuh pang tawang. Ajak kemu. Oh, kadén tiang nak mayah ma-KB, sing mayah. Gratis. Petugas KB né wani-wani. Allah ada wani ada kanggo no jo. Kén yang tugas anu piket anu kaya to. To jo meriksa. Bayan wani kurenan tiangé sing bang tiang kemu meriksa. Adi kéto. Nyanan magenep gabah-gabah sing buru. Ada to petugas luluh ngitungang to. Sing ja kéto petugasé, sing ja jaruh-jaruh. Nak tugas to nganggon selop, magenep to. Sing ja harus kétané to béngbéng. Bisa di lengané pasang susuk. Pang tawang cai. Oh, kénten. Nggih wau tiang ngerti. Niki tiang wénten petakén sik jero mangku, éngkén. Jati jero mangku, pemangku, ten dados cening ulah banténg. Bé sampi. Nggih, sing sama sekali sing dadi. Jero mangku, pemangku sing dadi kena bé sampi. Nak munggah di sangkul putih, sang pemangku, sang pampinan ditu tan wenang ngamangan ulah banténg. Apan lembu wingkana kapernah ibu, kapernah ibu sang déning sang pemangku, sang panandita. Oh, berarti lembu sampine niku pernah anggen jero mangku ibu. Ah, yen kuah-kuahne ten dados. Kalingan kuahne. Susu sampi sing dadi. Oh, berarti anggen jerone ibu sampi lah. Yen kenten jero mangku ten mamisan sareng godele. Bangkang polon. Ada nak rahayu matakon. Jak godel awake orang mamisan. Pasangan bebaik mesti mana apa? Engkawang kang kang. Oh, inggih, Ratu. Mangke juga lumaku marikanang Sila Media. Ngiring sane mangkin lunga mrika ka wana Sila Media, mangda nenten kasep pamargin Palungguh Cokor Dewa. Awingking puyata kita. Ah, inggih. Maidah. Ngiring pamargan Ida Sang Gatotkaca lunga ka wana Sila Media, Maidah. Dewa Ratu Nanang, ngiring, ngiring pamargin Ida Nanang. Ayo kita kueh ujar. Dul biang munyi dah. Pangenggal manjatu yadnya. Iringan Ida Sang Gatotkaca ka wana Sila Nanang. Yadnya. Nang akan lampah ira-ira Gatotkaca lan pipraya lumaku marikanang wana Sila Media. Carita kena mangke anu marikanang wana. Ni Diah Durga Durbau pinaka ngenes marikanang wana Sila Media. Kalawan waduhan nira para samba raksasa sedaya. Samuangkana. Ni Diah Durga Durbau. Pinaka ratu marikanang wana Sila Media. Maling awulayat wedi sakti nira Sang Prabu. Nguni-nguni durjana. Waduh, ningong para samu. Marangké, marangké puyata kita. Paparek kita lawan sira Gustin tu. Didini angalila cita mari kanang wana. Iya. Biat titanan sang aneng asrama. Mangda tambah Batara Indra musuh ira kicing mata sampurna wirya sangkep samantra mantri usaha kebala-bala kapubela. Mangké lan loboni di kayangan musa kasik sak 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 raksakan ya. Sakué swarga nandi tindak-tindakan dening upaya sandi. Kat kat luklak saluklik ilika lika lulutaning warwaning wiwalik. Genter patar sinanar mapincer guar-guar. Cak kepencak. Ngikatak, ngetaplak, ngedeplak. Ngedongkang, megang, mangkang. Pejalané sada péngkang. Kulit empuk kadi mapanggang. Sing tawang bong mélem bengkang. Ah. Bong kakané anggon ci pepacetan semangat. Mageneng ci, mageneng, mageneng, mageneng. Nah. Moh, moh, ari urang, ari urang beberesmu. Buang cemeng ci kebon Cilalongan, anokot susuné landung wengi lamun ragina kedir-kedir ngedarane kurang aturu. Turu-turu bayi aturu ring reraup aku kuyu ring sinjang kapiting blek siungan bangkok eki kujaring kakang bango. Boyo mas lelendane bakal apa ikang mas lamun urip ikang rare anu to ganjaran ira nasin dane tumpeng iwak dane bandeng megerang kepiting matuntulan uyah. Wah, sigitan watang. Gendingan apa to, Lang? Lemedi jam setan tonyo. Engkéto cara gendingan sini katak, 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 idong, kang, katok. Mai melem ngapo gendingan lemedi. Tawang ci gumine dini di dukuh. Lemedi, jin, setan, panjak-panjak, Ida Betara, ane ngamel jagate dini unen-unen Ida nak liu ngebalih nonton wayang. Pang maan masih mertang kuping. Pang da cai doen terhibur. Kok keto? Oh. Kuyuhe kuyuh kakung serekung. Nah. Kuyuhe kuyuh kakung. Nasine nasi jagung. Pesane pesan lindung, sambele sambel tuwung. Jukute jukut kangkung. Baong ne melem masih kembung. Ah. Baong kakane bengkes rempet. Eng wayah dayan caine. Mangut. Oh. Besaut dina melem. Duh, kanti gelur-gelur gitu ngaukin timpal. Ngot gitu dah, meningah dah. Pang tawang cai keliahan gumine dini, di wana sila mejeng. Panjak-panjak Ida Betara Dwagung, Betaran cai, Betaran kaka, Ida tabe pakulun selak segara pitu. Ida Sang Dyah Durga Durbau. Ane makrana Ida meneng dini di wana sila mediame. Ulian Ida Bani nyicipin prayunan Ida Batara Indra, dugasé malu dadi dedari ditu di swargan. Oné dong sasar-sasaran dedari né lah. Ida Sang Diah Durga Durbau né. Au! Malu Ida Sang Diah Durga Durbau dadi dedari ditu di swargan. Bani nyicipin prayunan Ida Batara Indra, pastuna dadi raksasa, dini di tengah alasé. Nah, déwa-déwa cai dedari, mapan bani nyicipin rayunan manira, pastu dadi raksasa. Ka mercapada I Déwa turun. Ngenes di tengah alasé. Bin pidan ja I Déwa maan panyupatan sang satria mautama ditu mara dadi mawali mai ka swarga. Oh, yén kondén Ida Sang Diah Durga Durbau maan panyupatan sang satria mautama sing dadi mawali ka swarga. Au! To nak baos Ida Sang Hyang Indra. Sangkal kayang jani betaran cai, betaran kaka ngenes dini di tengah alasé, mairingan panjak-panjak raksasa. Wah. To pang tawang cai kronologis né. Deluak, siap, Komandan. Mélem, asal gua ada bos ngerain, ada pejabat atau IG sama, siap, Komandan. Cenik celanané cuek. Répot ya ke mélem. Lo naéng gayané, né lo ukuran mélem. Gayané siu satak. Tugas karya dini di Pura Penataran. Nganggo sandal tinjek 14 senti tegeh. Tuh. Nganggo kebaya, ya nganggon kebaya, kuala ngenah kulitné. Yang kain apa kan? Biasané jumah nganggon-nganggon nyakan kain itu. Bu siar itu kan kelihatannya harus lengan panjang kan. Lengan pendek kain. Gayané yang kan orang kayak kulit itu selem. Mau pupur tebal ada nengah senti. Pas gas tuh lunga ke segara betara tuh. Melasti. Ujan, mesti panas. Kulit selem, pupur tebal. Kéngkén dia cara beduda ulung di tepungé. Menor. Anggo bulu mata. Tuh paling soléh tuh ibu-ibu pekakan itu. Naso gading. Lemedi. Anggo eyeshadow. Oh, anggo eyeliner, cara matan méng. Lipstik né nang kanggo-anggo bantes lipstik menyesuaikan dengan warna kulit. Pang nyak semare warnané, pang nyak matching. Tuh awakné selem. Nganggon lantas lipstik tangi, wah. Ungu warnané. Sandal bakiakné dadu. Pink. Ketiklik, ketiklik, ketiklik ketemu. Majalan. Dia tuh cenik. Walau cawat misi sepon beli no. Ah, nangging. Aduh, nyonyoné aman bungsilé dadi. BH misi sepon jangin. Répot, bon awakné jelék. Orang yén to sing mabaju tolih jumah ka manus, bekama nanggep lé. Uling jelek, uling WC. Kulitné selem. Orang misi penyakit ibu tiri kulit. Orang penyakit ibu tiri, ibu lénan. Bon awakné mayah utang ngas. Gayané sih satak. Ngaba HP ada nang 14 apa HP. Ini mau munyi. Aduh, gaya orang yang dalam. Ini cawat sing inang. Orang gasné ada tamu tuh. Ibané menyemuh cawat di natai. Penyemuané ditu jangan. Tamuné kanti matakon, sira madué klétan buka lé niku tamu. Nak lané cawat putih dadi coklat. Misi kancing peniti ada nang 16. Buwek. Resep ya, Pak. Kalau gayané kéto. Héi, bok atiné. Bukan kurang dalam. Né, I Meleng kok sing bani kéné lo. Eh, kéngkén saktiné. Nyak ben main pas main bola adil, cap beki. Wah, semalu gerakné gedé. Iya. Nénéné lo nelpon. Di mana nih, Pak? Prajani kecekian bes-bes. Banyak cepat gitu. Né madan pesu tai. Orang uningan pesu tai. Persatuan Suami Takut Istri. Yén aliang di mobil PPTI mestiné. Peri, peri takut istri. Gerakné mah gedé. Nyak ben ajak di petuakan, yo ngisi kalangané. Kalau kéto kéné lo main takut. Eh, Meleng. Oh, PTT kemana? Timpal titik pala. Amah lem. Alah, mampetang luga lo, titiang ni gedé ngurah watu lepang. Aduh, kaya titiang. Wong kadiang punapa watek pertan jala makabehan. Oh, inggih, bangyang titiang ngenterang panjak-panjak Palungguh Cokor I Déwa iriki ring Sila Medium. Sami panjak-panjak druéné sampun pacang ngarain titiang tedun. Mangda mapupul iriki ring bencinaké. Iya, yan samangkana ambek. Mangkin dadi ngadok ayu titiang kawingking. Sadil, pasadil. Wéh, wéh, wéh. Panjak-panjak raksasa sedaya sajebag Sila Medium. Jani suba égarang-égarang manahé. Dini gumi gemah ripah loh jinawi, pangangguran maan tunjangan pang tawang. Karena masyarakat jak bedik tetapi cerdas, sehat, dan ceria. Né panjak-panjak Sila Medium, dini program KB né berhasil. Semenjak Ida Sang Dyah Durga Durbau memimpin jagat Sila Medium. Sing ada jelema tiwas dini. Semengan luluh aerobik jogging. Oh, muani-muani mara bangun teka né luh teka ling aerobik. Sudah dibuatkan susu misi talur plus madu. Oh. Jam 11 maberanangan matajen. Pang tawang. Jam 2 minum tuak plus bir. Sampai malam happy. Tuh panjak-panjak dini Sila Medium. Gemah ripah loh jinawi, pakedék pakenyum. Wéh, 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 panjak-panjak ajak makejang. Lan mai. Ngalih demen di adungé, ngalih liang di segeré. Wéh, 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 wéh. Bangkit semua. Malu bisa makan iraga, kejang bani bakas ngenehang, mengenehang bani tidong, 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 kagegehang.